Ufise umukunzi? Jewe kubera iki? Kubera ko nagushimye. Nyumvira abaje ndamufise. Ah. Ndabaramukije bakunzi bakwizera 90 TV, nizere ko meze neza. Amakuru yanyu, nk'uko bisanzwe ni wa mwigeme wanyu mukunda bikora neza, nawe si uwundi ni Nina Nishimwe. Inyuma kuri kamera akaba ari David. Murabona ko amasanamu aya akomeza atesa kubera iki umukameramani wacu. Hama uno munsi nkaba nagende umwigeme w'ubwiza asa neza atesa ndayibatuye. Hama reka tumusabe ivuge izina ryiwe. Hama witwa nde? Twa Benita. Imbere ya byose umeze neza? Yego cyane. Cyane kweli? Sinzi namwe. Oh, na Jenny Bo murabibona nyene ko meze neza. Hama bakunzi bakwizera 90 TV, hama ico naco si ikiganiro kindi nabazaniye ikiganiro ciza cyane kimeze neza. Ni hahandi usanga umuhungu n'umukobwa bashobora gukundana cyane rumwe urukundo ruyani nashobora kuvuga, ariko ugaca usanga imiryango nishigikiye urukundo rwabo, hakaca haviramwo ibintu, ugasanga bamwe barahebanye, abandi ugasanga bahebye baretse abavyeyi babo bagiye mu rukundo rwabo. Rero kubw'ivyo nashaka, niyo mpamvu namufashe Benita kubera tuvugane nawe. Hama Benita, nashaka umbwire, eske wewe kuri ivyo uwo yani ni cyahe kintu ushobora kubivuga ko, ni cyahe kintu ubiziko? Oh, bon, kuri icyo kintu déjà bivana n'abavyeyi. Hari abavyeyi bapfa kubona umukobwa ugasanga ntamushimye. Namushimye? Eh. Kubera iki none? Sinzi, look yiwe ashobora kuba yamubonye ukuntu yambaye, ukuntu asa mu maso. Hari igihe usanga ufite umuvyeyi adakunda ko umukobwa yisiga, adakunda ko umukobwa yambara ibintu bigufi. None ni ukuvuga mu majambo make ko umuntu ashobora kuza agiye kuri mu berme wiwe, ni ukuvuga tuze arambara impuzu ndende cyane, kuko urashobora kwambara impuzu ndende ariko ugasanga wiyishe kiri muri we, ugasanga nuri umuntu mwiza. None majambo make ngaho ushobora kubivugaho iki? Oh, bon, déjà umaze kuba ugenda uvuze ati ngiye kubonana na belle-mère wanje, ugenda wisoneye. Ushaka ugenda wambaye uduhuzu twa tundi twiyambika, wapi vraiment. Nanje ubwanje ushobora kugenda kuraba belle-mère wanje, oh la la. Frère, bite? Karibu kweli. Ahubwo bari urakoze kabisa. Bwo ndashaka gusaba iki? Ndashaka ko ushobora kwicara ngaha ikintu ego. Ah, nyine jewe ibora ntabwo ndabimenyeye. Oya, ndabigusabye basi ubinkorere please, ndabigusabye ubinkorere. Mubona ko mfise n'udusori twinshi. Oya, ndabigusabye. Oh, okay, nari. Ndashaka rero umbwire none wewe ushobora kubivuga, yani ugasanga okay, ndambaye impuzu ndende, ugasanga rero ariko mu mutima ndi wundi muntu ufise iyindi comportement itandukanye. Rero wumva gute? Ni byiza ko tugenda twiyerekana ubye ko tushobora kwiyisha? Urashobora kuyihisha kuri uwo munsi wa mbere cyangwa iminsi ya kabiri. Kwanza déjà umaze kuba wafashe umwanzuro wo kuvuga ati ngiye ku belle-mère wanje, nshaka gufata iyindi, bon, urundi rugendo afite, sinzi ingene babivuga. Urumva ibintu bimwe bimwe birahinduka, ya look wahorana, bya bindi wahora ukora urabiheba kugira nyine utangure ubundi buzima bushasha. Déjà umu type amaze kuba yagutwaye iwabo se kaba ari sérieux. Twariko turavuga ati uko ngene usanga juste ugasanga umuhungu n'umukobwa barakundanye cyane urukundo rumwe rwa hatari, bagashika kuri étape yo kuvuga ati batwarane ubyo, akavuga ati ibyo iwacu ntidushaka kubishyira mu misho, dushaka kubigaragaza. Urumva rero ugata usanga hari abavyeyi batavyemeye, bakavuga ati uwo mukobwa wapi, uwo muhungu wapi, ibintu nk'ivyo. None wewe yani wabivuga ko iki? Okay. Yego. Imbere kwanza abavyeyi bararutana. Hari umuvyeyi twovuga yoba yarakuriye nko mu ntara ya Kirundo, tuvyite uko. Mu ntara ya Kirundo haba hari abigeme bagiye bamuca mu maso, bafise imyitwaro yabo itandukanye. Yamara gushika hano mu muji, wowe ugaca umuzanira umwigeme yambaye twa duhuzu bita gonga hene, urumva tumwe tugera aha. Mama wawe yamara gukubita amaso kunye akabona umukobwa umuzaniye ntabaho, si muri babandi amenyereye. Rero abavyeyi bararutana. Ukaba ufise umuvyeyi w'umusirimu, nubwo uzana umukobwa ameze ukunye we atakibazo. Rero mu gihe ugiye kuzana umwigeme, byibura kubera ko abavyeyi bacu tuba dusanzwe tubazi, mutegure umubwire ati kubera ko aba bantu iki gihe bizera ico babonesheje amaso yabo. Ahanini nico bizera, ariko ntibizera uko umuntu aba ateye, kuko urashoboye kumubwira ati: "Mbo mama wanje akunda imyambarire iyi, ambariye." Wamara kuva ngaho kumwerekana, akaca yambara iyindi. Ibyo biratandukanye. So nk'ikintu rero novuga ku bavyeyi, nimba umuhungu yahisemwo urukundo rwiwe, mushigikire. Ntiwite ngo umukobwa ngo yambara ukungu, umukobwa afise ingesizi, kuko nujya muhungu nawe sikijuju, aba yagiye kumushima, aba yaramushimye na zirya ngeso ziwe n'imiterere uko ateye kose, aba yaramushimye. So ikintu kiba gihari, shigikira umwana wawe. Ebana, nimba umuterera n'10,000, bishitse akabura yo guhonga umukobwa, muterere n'1000 ati: "Genda Oya, si uguhonga, nawe uriko uramugira neza umuntu wawe. Oya, ni guhonga, vraiment ni guhonga. None Benita, nk'ubu we bigushikiye, umutipe wiwawe vraiment ataburya afise, ariko umukunda nawe agukunda, wowe vyogenda gute? Ariko abavyeyi bawe bakakwangira, bakavuga ati: "Jewe sinshobora kukwemerera ko ushobora kugenda kuri karya gahungu, kubera ko yani simbona ubuzima bwawe buzoba bupfuye." None wowe bivuga kwiki? Jewe déjà nsohokana n'umutipe adafise amahera, ntabazi kurondera amahera. Amahera ararondeka kandi akaronka. Gihari rero, je nkundanye n'umutipe, ndamuhanura arondera akazi, akora akazi, aronka amahera. Amaze kuba afise ayo mahera, abavyeyi bazomukunda. Bakunzi bakwizera 90 TV, ico nshobora kuvuga ati ya namakosa gusohokana n'umuhungu atazi kurondera ubuzima, kuko ngaho nta na kimwe muba yani muriko murajako yani muriko mu yani na projet muba mufise, parce que ni uzoba umumama umuvyare, eske abana bazobaho gute? Ariko urumva aho ndiko ndavuga handi ubona ko umutipe wawe agira inguvu zose kubera ki arondera amahera. Ku bakobwa biba byiza iyo muzamukanye n'umuhungu, mugatangurana ubuzima, mukaronka amahera, biba ibintu by'agaciro sana. Niho n'umuhungu mu rugo rwanyu, umugabo aguha agaciro. Ariko niwaza usanze amahera ndayafise, nta gaciro nzogwa, kuko nzoguma nkeka ati: "Uyu mukobwa nankunda, yankurikiye amahera." Ariko nimba twaraduganye, nzoguma ndaguha agaciro, kuko mvuga ati ahubwo wewe sinzokureka, ko nzovuga ni wewe wambereye icishimikirizo c'ubuzima bwanje. Woshima kugumana n'abavyeyi canke woshima kugendana n'umutipe wawe? Ndamukunda déjà, ngenda kuri uwo mutipe. Abavyeyi ko tutazobana imyaka yose. Bya vrai juste, wewe? Ku Nk'ubu ruhande bishitse bakakubwira ati: "Ujya mukobwa nitumushaka, umubwiye ko no mu muryango tuzoca tuguca," wowe uca uvuga iki? Nomanza kwanza nkaraba impande zose, nkaraba ati abavyeyi banje bari mukuri canke umusheri wanje ararengana, amadeni, nkabona uruhande njamwo. Kubera iki? Burya n'abavyeyi nimubate ko amakosa cane, kuko umuvyeyi arashobora kuraba ati: "Umwana wanje namureze uku, namureze uku," kuko na muvyeyi yifuriza umwana wiwe kuja mu kintu kibi, kuko ngo kimuzanira ingaruka mbi. So arashobora kubona Benite namureze neza, ndamurira amashuri uko ndamurira uko bikwiriye, hama akaca afatana. Ega nihe akarorero nk'amadrede, urabona afise amadrede. Bazi kenshi ko abahungu dufise amadrede tuba turi bibandi, tunywa urumogi, twapfuye n'urumogi. Canke n'ivyo? Oya, sivyo, ko je nta rumogi. So ukaca usanga rero umuvyeyi abonye Benita akundanye par exemple nk'igisuma, urumva na kameme naho uwo muhungu nubwo uba umukunda, urumva naho nyene ni si ibintu bisona fresh. Urumva umuvyeyi akaca abona ni Benita niyagenda kubona na kijya gisuma, nakaye kazoza kiwe agiye kubamwo. Umuvyeyi ukaca usanga ari mukuri, urumva. So ahandi nawe ugasanga umuvyeyi nawe ari mu makosa, ugasanga umuvyeyi yaguhanuye wewe, akubwira ni: "Sinshaka kunzanira umusore w'imbwa hano, shaka kubona umusore akwijije condition, afise amahera nkuko Benita yakunda." Urumva rero ugaca usanga yashaka umusore w'amahera, umuzani umusore w'imbwa nkanje. Urumva aho rero ni ntimumvikana. Rero ucuraba impande zose. Urumva nkaho aguhoye amahera, ukurikira umusheri; aguhoye Ingeso. ingeso, vraiment aho wonye nanje no guhanura kumureka. Kumureka. Guha kwereka umusheri wawe, kuko zijya ngeso ntiziba. Rero mu gihe umuvyeyi yishizemwo ujya musore uko atari, niko nabivuze, wowe ukaba ubizi neza, umusore wawe ukaba umuzi, ukurikira umusore. Yego. Ya, kuko umuvyeyi ndabizi 100% aramera nk'ugupinga mu ntango, ariko mwamera kugera kure, kuko umuvyeyi n'umuntu wa mbere akunda umwana wiwe, mwamera kugenda kure, hamu ukazana umukobwa, ukagira bavyita kugira iki, gutanga inkwano, mu nyuma murumvikana, biragenda neza sana, kuko ari leta uruva akabona ati: "Wa musore bya bintu namukeka ko sivyo, kuko umwana wanje afashwe neza, abayeho neza." Nk'ubu bishitse antuka wamaze yani wamaze kurekana n'abavyeyi bawe, wamaze kuvuga je nujya nyene, yani ugasanga mwavuye, yani wavuye iwanyu munashwanye na mariage ngira wayigiye mwagiye kwigira muri babiri ubye n'abandi bantu atari umuryango, rero ugaca usanga mu nyuma haje kuba ingaruka mbi. None wowe ngaho woca uvyifatamwo gute? Rero mu gihe uba waremeye mukabana n'uwo muntu, utegerezwa kugira, kuko jewe mu 100% ndizera ko wewe umukobwa cyangwa umuntu uwo ari we wese ashoboye guhindura umuntu bivanye n'ukuntu agiye amwitwara ko buhoro buhoro. Mbo mu gihe rero washitse mu rugo bikamera uko, urihangana, kuko bavuga mu Kirundi ngo niko zubakwa. Benita, wewe? Umaze kuba ukundana n'umu type canke umukobwa nyene ukundana n'umuhungu canke umuhungu akundana n'umukobwa, turakwiye kuza turikontrola, kwikontrola, ukigerera urukundo rwavuga ati je ndakwiye kugeza aha. Ku vyerekeye ivyo navyo, mbere yo gutwarana n'umu type, mbere yo kugenda ku mu type uvuga ati je ndamukunda, ubanza kwanza kurondera ingeso ziwe. Ni niyahe rero manuro ushobora kubwira abajene bariko baratumviriza, abavyeyi bariko baratumviriza ku vyerekeye juste ivyo bintu? Eske twovyifatamwo gute nk'ubu bidushikiye, ugasanga abavyeyi bacu nuku nuku, twebwe nk'abajene twovyifatamwo gute, ou bien canke twokumvira abavyeyi? Ni icahe ikintu ushobora kuvuga? So nabivuze. Nk'ikintu nohanura, mu gihe umuvyeyi wawe atariko aragushigikira, nturabe amarangamutima yawe, ntagutware aha ku ruhande rumwe, raba impande zose, umanze urabe ati umuvyeyi wanje ari mukuri, eske umu chéri wanje ari mukuri? Numara kubona ukabona ati umu chéri wanje ari mukuri, kurikira umu chéri. Nubona umuvyeyi wanje ari mukuri, kurikira umuvyeyi. Muri uwo mwanya uzoba uhisemwo neza. Ok, merci beaucoup. Déjà umu type bamaze kumwanka muhira, jewe ico nogira n'icaha no mubinjizamwo nyene, nkabanura abavyeyi, nkaguma ndabahanura nyene, ndabashiramwo uwo mu type kugira ngo bazomukunda, hama tugaca tubana. Aba bakwankiye? Banyankiye, simbona ko bonyankira. Ok, nashaka rero ubwire abariko baradukurikirana, nk'ubu bibashikiye, wowe ushobora kubabwira n'aya majambo ushobora kubabwira? Bon, ico nobwira abakunzi bariko baradukurikira, iyo étape imaze kugushikirako, ico wokora, ca wihangana, guma wihangana, ukundana n'uwo mu type wawe nimba uzi ko ari mukuri canke muga nawe ubanza gutoza, ukaraba ingeso ziwe neza na neza, ukabaza bagenzi biwe, ukabaza aho yakuriye, ukabaza vyose. Je pense que umaze kugenda muhera ukababwira vyose, abavyeyi bashobora kwemerera. Kubera abavyeyi, nk'uko Justin yabivuze, intango intambamye iragoye kandi cyane, muga pole pole uko minsi igenda niko bigenda bihinduka, ugasanga abavyeyi bakunze uwo mu type, baramwishizemwo, kandi ibintu bica bigenda neza. Kandi n'ikindi naco, umuntu niwe yifatira décision. Je maze gufata décision biraba. Maze gufata décision, ubona jewe umu type ndamukunda, urajako ugende, hama ibindi abavyeyi bazoza nyene mu nyuma, bazogushigikira. Ok, bakuzi ba Kwizera 90 TV, murumva ko ikiganiro cyacu cari kimeze neza. Mu majambo make no kuvuga ati yuko igihe cose yani ivyo bintu bishoboye kugushikira uri umujene nkanje canke yani ugwaruka twese, ni kuraba eske umu type vya vrai arankunda, eske umu type ashobora kumba hafi ibihe vyose, ashobora kumba hafi ibihe vyose, même si naho umuvyeyi ashobora kukwankira canke iki. Nuko nyene icara hasi umutahuze umuvyeyi: mama, papa, je nuku nuku, ujya mu type nuku nuku, même si uno munsi bimeze uku, ejo ndazi ko bizomera neza. Ego, kandi yani ico nico ndakizi, kandi gusa ico nzi ico aho urukundo ruri byose bitegerezwa kuza, ya byose bitegerezwa kuza. Mais nitwirukire amahera parce canke tugende ngo kubera umuvyeyi yavuze ati ngo tugende kubakana n'urya muntu. Non, si umuvyeyi wacu azokubakana nawe, ariko niwe uzogenda kubakana nawe. Urumva n'abavyeyi faut que badutahura, natwe tugatahura abavyeyi, tukumviriza impanuro bariko baraduha, kuko kenshi usanga ari iz'ukuri kandi zifasha mu buzima bw'iwacu. Okay, hama nkaba ndabashimiye kukiyani kungene mwamuhejeje kudukurikirana. Ico ndabasaba, mukakomeza kugira like, mukakomeza kugira subscribe, partager, byose byose, mukakomeza mutibagiye na commentaire. Ego, nkaba ndaba. Yani ndababwira ati muri iyi minsi ngiye kubazanira ibiganiro bitandukanye kandi muzoryoherwa cyane. Icyo ndabasaba, muzokomeze mukurikirana TV yacu Kwizera 90 TV, ibikora neza kandi amasaramu akomeza kumera neza. Hama bichéri, nkaba ndabashimiye ku mwanya wose mwamaye kuvugana namwe. Hama murashobora kubwira ciao aho. Nyine je ntarasezera, ico ngomba kumubaza, ufise umukunzi? Jewe? Kubera iki? Kubera ko nagushimye. Nyumvira abaje, ndamufise. Ah. Okay, bakunzi ba Kwizera 90, bye bye. Murumva ngo yashimye. Ndakunze ifoto. Ego, vraiment, kuba ndio kibe kabisa. Sawa fisi, ndabakunda cyane. Hari Nina Nishimwe kuri micro, inyuma kuri kamera ni David nkuko bisanzwe. Ndabakunda. Mwah.